Ааигәа арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара Аԥсны Ахада иҿы арепатриациа азҵаарақәа ианрылацәажәоз иазгәарҭеит, инеизакны Шьамтәылантәи Аԥсныҟа нхара ҳәа игьежьыз ауаа рхыԥхьаӡара 522-ҩык рҟынӡа ишынаӡо. Иҳәатәуп урҭ рыбжеиҳараҩык шьҭрала ишаԥсуаау, ишырацәоу аԥсуа-адыга ҭаацәарақәа. Иҟоуп убасгьы адыгақәа. Аибашьра ашьаарҵәыра ахьыҟоу Шьамтәылантәи ҳашьцәа Аԥсныҟа раагара, жәаҳәарада, имариамыз усын. Ишәгәалаҳаршәоит, ари аус алыршаразы Шьамтәылаҟа ишышьҭыз Аԥсны аиҳабыратә делегациа ҷыда, ишеиҿкааз ауаа раагаразы аҳаиртә еимадара, Шьамтәылантәи зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәуаз ауаа ирзыҟаҵан атранзиттә визақәа ҳәа изышьҭоу. Ажәакала, иахьа Аԥсны инхо Шьамтәылантәи ҳашьцәеи ҳаҳәшьцәеи араҟа иааны иаанхарц азы иҟаҵаз акырӡа ирацәан. Арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Хьрыԥс Џьапуа ааигәа аминистрцәа реилазаараҿы иҳәеит, ҳазну ашықәс маи мза инаркны мацара Шьамтәылантәи Аԥсныҟа нхара ҳәа игьежьыз русқәа рзы аҳәынҭқарра 117 миллион мааҭ шазоунажьыз. Ишдыру еиԥш, аԥхьаҵәҟьа Шьамтәылантәи иааз ауаа ндырхон аԥсшьарҭатә ҩнқәа рҿы. Уаҟа акрырҿарҵон, зегьы ҭыԥк аҿы иҟан, аха уажәы арепатриантцәа зегьы нхоит аҳәынҭқарра ахәҭакахьала акомитет ахә зыхнашәаауа ауадақәеи аҩнқәа рҿы. Дара рзы еиҿкаауп аԥсуеи аурыс бызшәеи ахьырҵаша акурсқәа. Арепатриантцәа аҳәынҭқарра аҟынтә ироуеит есымзатәи ацхыраагӡа. Арҭ азҵаарақәа зегьы изныкымкәа ҳарзааҭгылахьеит ҳанҵамҭақәа рҿы, аха уажәы ҳҽазаҳшәоит, маҷк иадамзаргьы Шьамтәылантәи зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ауаа Аԥсны рыԥсҭазаашьа зеиԥшроу рхаҭақәа рҿы аилкаара. Ҳара ҳарԥылеит арепатриантцәа гәыԥҩык, еилаҳкааит ирымоу апроблемақәа акык-ҩбак. Жәаҳәарада, еилкаауп нҵамҭак мацарала аҭагылазаашьа шыҟаҵәҟьоу ихарҭәаан ишаҳзамырбо, аха иаҳҭахуп проблемақәак шьҭаҳхырц. Хымԥада, раԥхьа ҳара ҳаҭааит арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ахыбра. Арепатриантцәа зегьы рзы ари хымԥада ихадоу ҭыԥуп. Абраҟоуп дара ахьеизо, иахьеицәажәо, рыгәҭыхақәа ахьеибарҳәо, рызҵаарақәа ахьрыӡбо. Араҟа ааигәа еиҿкаан Шьамтәылантә зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз рзы аԥсшәеи аурысшәеи дырҵаразы акурсқәа. Акурсқәа рахь иныҟәо еиҳарак аҿар роуп. Урҭ дреиуоуп 16 шықәса зхыҵуа Нарҭ Џьаркас. Иара Аԥсны дынхоижьҭеи шьҭа 3 мыз ҵуеит. Нарҭ дыспортсменуп, иара амҵәышәымпыл дахәмаруеит. Ааигәа далалеит амҵәышәымпыл азы Аԥсны еизгоу акоманда, ақәҿиарақәагьы ааирԥшуеит, аха игәы иалоуп Аԥснатәыла уаҩы ишәҟәы макьана иахьимам. Уи иахҟьаны акоманда злахәу ареспублика анҭыҵ имҩаԥысуа ачемпионатқәа дахьрылахәым. Какая проблема? Я баскетболист, и я в данное время не имею паспорта абхазского. Вот это у меня затруднение. Я, например, хочу играть в команде абхазской и выехать за границу, в Россию. У меня, так как нет паспорта в данное время абхазского, не могу выехать со своей командой. Вот у меня проблема, и мы обращались, говорят, обещаем, и нам жду помощи. Нарҭи иаҳәшьеи иани уажәы инхоит Аҟәа аҳабла ҿыц аҿы. Иахьынхо ауада ахә ашәоит арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы. Араҟа иҳәатәуп ҳзыҿцәажәоз зегьы ишазгәарҭоз, иахьа дара рынхарҭақәа рыхә шашәо аҳәынҭқарра. Убри аан арепатриантцәа зегьы еицҿакны иазгәарҭон дара ирымоу апроблемақәа ишырхадоу аусурҭатә ҭыԥда рыҟазаара. Аҳәынҭқарра есымза ирзоунажьуеит аӡәы изы 2000 мааҭ аԥара, даҽа 1000 мааҭ ацлоит ахәыҷқәеи астудентцәеи атәанчаҩцәеи рзы. Урҭ хԥа-хԥа нызқь мааҭ роуеит, аха жәаҳәарада ахныҟәгаразы ари маҷуп. Слава богу, говорит, мы жильём, ну, удовлетворены, но нам немножко стипендии, которые мы получаем, как бы студенты, вот, по 1000 рублей, вот это их не устраивает, нас не устраивает. Нам выдают по 2000 на человека, это считается пособие. В каждой семье два человека, плюс стипендию 1000, кто учится, детям дошкольного возраста плюс, пенсионерам плюс 1000. И просто он говорит, что мне не хватает вот это. Опровергаем те вот, ну, как бы мы слышим слухи, говорят, что сирийцы получают по 10 тысяч в месяц. Это всё неправда, мы опровергаем. Иҳәатәуп, Шьамтәылантәи иааз ауаа есымза 10 000 мааҭ роуеит ҳәа ауааԥсыра рыбжьара иҟоу ацәажәарақәа дара арепатриантцәа рхаҭақәа ргәы шыднархьуа, ҳзыҿцәажәоз зегьы уи азгәарҭон. رحنا خمس أشخاص ساكنين هون بصوخوم. Мы живём в Сухуме. أبوي كبير بالعمر. Мой отец немного, ну, можно сказать, пожилой человек. ما خرج شغل. إيه، بقى يعني الحديث إنه نحن هون يعني على أساس إنه عم نقبض 10,000، وهي كتير يعني حكوا لنا إياها الأبخاز. Нам, говорит, всё время вот люди из Абхазии говорят: «Правда, что вы получаете 10 тысяч?» Это неправда. Вот я говорю, что это неправда. Если получал каждый человек по 10, то это было бы очень легко жить здесь за такую сумму, наверное. إنه عم تاخذوا مصاري وكل شيء، فلذلك ادرسوا، إنه ليش ما، إنه أنتوا لا بدكم تدرسوا ولا بدكم تشتغلوا. Нам говорят: «Учитесь языку, учитесь и работайте». يعني رحنا Мы очень трудолюбивый, говорит, народ, мы люди, мы хотим работать. Анзор иҭаацәараҿы хәҩык ауаа ыҟоуп, дара Аԥсныҟа иааижьҭеи шьҭа 7 мз ҵуеит, аха дара рахьтә макьана аӡәгьы аусурҭа изымыԥшаац. Иара иакәзар, Шьамтәыла афымца усзуҩ изанааҭ ала атехникум далгеит. Зны-зынла араҟагьы изанааҭ ала аус аниԥшаауа ыҟоуп. Уи иахҟьаны абызшәа аҵаразы акурсқәа бжьаижьуеит. Некоторые люди думают, что мы приехали, не хотим ни работать, как бы бездельничать. По причине вот нехватки материальных средств, вот, ну, мы вынуждены искать работу, и мы подрабатываем, поэтому иногда мы пропускаем наши уроки. Бывает так, что мы пропускаем уроки. Екатерина Сорокина Шьамтәылантәи иааз ауаа дреиуоуп, аха лара лхаҭа доурысуп. Лыԥшәмеи лхәыҷқәеи дрыцны арахь нхара ҳәа дааит. Аурысшәеи араб бызшәеи ахьеицылдыруа иалҵшәаны, лара иахьа арепатриациазы аилакаҿы аҭырџьманс аус луеит. Я вот работаю переводчиком здесь. Я русская, у меня муж сириец, и мы тоже приехали в Абхазию месяцев 8 назад. Мои дети вот тоже здесь, в Сирии, у меня четверо детей. Моя дочка учится на курсах языка вот здесь, абхазского, русского. И меня устроили вот переводчиком русско-арабским в комитете. И в мои обязанности входит, я сопровождаю людей по больницам, помогаю им там вот где, куда, кого, к какому врачу, ну, определяю, куда их брать. И я благодарю, яни, Республику Абхазию за всё, что она нам сделала. Я смотрю, что люди не жалуются, да, вот люди, молодёжь, они как бы жалуются на то, что не хватает, потому что цены дорогие. Это естественно, я думаю, что так как дорогие цены и то, что они получают. Но я думаю, надо тоже на самого себя немного надеяться, надо работать, надо учить язык, и тогда им будет легко тут. Афра Катау лаб дадыгәуп, лан даԥсуоуп, дагрыԥҳауп, ҭаацәаныла Аԥсны инхоижьҭеи шьҭа 7 мз ҵуеит. Афреи лаҳәшьеи ныҟәоит абызшәа аҵаразы акурсқәа рахь, убри аан дара рҩыџьагьы ибзианы ирдыруеит англыз бызшәа. Раб дыстоматологуп, ран дырҵаҩуп, аха аусурҭатә ҭыԥ аԥшаара ари аҭаацәаразгьы ихадоу проблемоуп. Комитет оплачивает нам за квартиры и выдаёт каждому человеку 2000 в месяц. У нас семья, как бы, все с высшим образованием. Мой папа был зубной врач, профессионал, и мама тоже учительница физкультуры. И моя сестра тоже окончила университет, и я на третьем курсе была в Сирии. Ну, не знаем языков, мои родители и мы пока, ну, не трудоустроены. Моей сестре говорят, что ты хоть, несмотря на то, ты имеешь вот диплом, и английским владеешь, и как бы и русским даже владеешь, но, говорит, мы тебя не можем устроить, только в магазин продавцом. Но это меня тоже не устраивает. Когда мы жили в гостиницах, мы только, как бы, нам комитет наш оплачивал питание там и всё, мы как бы ни в чём не нуждались. И мы тратили деньги, которые мы с собой немного, ну, некоторые средства, которые у нас были из Сирии ещё, мы тратили на себя. И сейчас нам дают пособие вот 2000, и без работы, как бы, нам их недостаточно. Иҟоу ауадаҩрақәа шырацәоугьы, ҳзыцәажәоз рахьынтә аӡәгьы имҳәаӡеит Шьамтәылаҟа ахынҳәра сҭахуп ҳәа. Арҭ ауаа Аԥсны гәык-ԥсыкала бзиа ирбеит, дара ирҭаху араҟа рынхара ҭышәынтәаланы иҟаларц ауп. Мы вот как бы выбрали Абхазию, мы здесь собираемся оставаться. И мой папа может выехать, продать там, если у нас дом или что, продать и вернуться сюда. Адаптациа ҳәа изышьҭоу апроцесс қәҿиарала амҩаԥысразы ихадоу афакторқәа иреиуоуп абызшәа аҵара. Жәаҳәарада, игәырӷьароуп уи аӡбаразы иахьа арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы имҩаԥнаго аҽазышәарақәа. Араҟа еиҿкаауп мчыбжьык ахь хынтә, 4-4 сааҭ аԥсшәеи, ҩынтә аурысшәеи дырҵара акурсқәа. Убри адагьы аҭоурыхи акультуреи рзы афакультативқәа. Абра акомитет аҿы еиҿкаауп, нас, ишыжәдыруа еиԥш, аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи рырҵаразы акурсқәа. Абри акурсқәа рахь иныҟәоит аҿар 17 шықәса инадыркны 25 шықәса рҟынӡа, 30-ҩык инарзынаԥшуа. Абарҭ ирҳарҵои? Абызшәа аҩаӡара абас иҟоуп. Урысшәала уҳәозар, элементарный уровень ҳәа иҟоу аԥхьатәи аҩаӡара, абри аҩаӡара абызшәа, абри аҩаӡара аҟынӡа инаганы абызшәа аныдҳарҵа, абарҭ ауниверситет иҭалартә аҟынӡа иаҳзазыҟаҵозар ҳәа абас хықәкыс иҳамоуп. Ну, изладҳарҵои апрограмма иҳамоуи, аԥсуа бызшәа кафедраҟны ишьақәырӷәӷәо апрограмма ҳақәныҟәаны ҳцоит. Абарҭ абызшәеи, аурыс бызшәеи аԥсшәеи ирҵоу анаҩс, абра раԥхьа акәны иалаҳгалеит, уанӡагь зны исҳәахьеит, атәылаҭҵааратә факультативтә лекциақәа ҳәа. Алекциақәа ирыԥхьоит Аԥсны аҵарауаа, аспециалистцәа, иаҳҳәап, Аԥсны аҭоурых, Аԥсны аекономика, Аԥсны агеографиа, азиндырра, Аԥсны аҵараиура, ҳҵас, ҳқьабз, аԥсуа чыс инаркны абри зегьы арбоуп абри апрограммаҿы. Ну, афакультативтә лекциақәа мҩаԥысуеит мчыбжьык ҩынтә-хынтә иааизакны. Специалист иааиуа иара, ну, ишиаҳҳәаз, ишидаҳҵаз ала, иааизакны иркьаҿны абас ҳдиаспора ахаҭарнакцәа нас изҳарҵо Аԥсны азы рхатә гәаанагара рымазарц азыҳәан, ҳаԥсҭазаашьоу, ҳанхашьа, ҳанҵышьа шыҟоу реилыркааразын, абас хықәкыс иҟаҵаны иалаҳгалеит, ажәакала, абарҭ афакультативтә лекциақәа. Арҭ акурсқәа хәыда-ԥсадоуп, урҭ мҩаԥысуеит ашьыжьгьы ахәылбыҽхагьы, араҟа аус зуа аспециалистцәа ражәақәа рыла, алҵшәа бзиақәагьы уажәнатә ирымоуп. Иаҳҳәап, сара ицырҵоит, аус адызулоит рцәажәара, да? Егьи арҵаҩы иааиуа, Саида Џьынџьал-ԥҳа лоуп, ижәдыруеит, нас аԥышәа змоу рҵаҩуп аԥсуа бызшәазы. Уи раԥхьа иргыланы, сара имызкы ихи иҵыхәеи уажәы лнапы злакуеи анбанқәа рҩышьа, рҳәашьа, арԥхьашьа. Убри нахыс уи далагарын дыҟоуп, авидео урокқәа дрылагарын дыҟоуп, убри амультфильмқәа роума ԥсышәала еиҭаго, нас џьара фильмқәак еиҭагома, абас иҳамоу авидеоматериалқәа лхы иархәаны, убригьы рырцәажәара напы алакрын дыҟоуп, лассы абри уи лкурс мчыбжьык ашьҭахь инҵәоит, нас диасуеит авидеоматериалқәа рыла рырҵара, иаԥхьа иҩуа ианыҟала. Ара нас иалаҳгалеит, дара кьыԥхь нбанлоуп еиҳарак ишыҩуа раԥхьа, ус иҟан уанӡа. Уажәы ара ус ҳаӡбеит, абра арҵара аминистрра аҟны атетрадқәа еиқәыршәоу, напыла аҩыра акомплект еиқәыршәаны иҟоуп, ижәымдыруеи, ԥшь-тетрадк. Убырҭ рхы иархәаны, рыцыԥхьаӡа ирымоуп. Абас напыла аҩыра рырҵара даҿуп, даара алҵшәа бзиақәа ыҟоуп. Иҳәатәуп абызшәа курсқәа рҿгьы апроблемақәак шцәырҵуа. Азныказы аԥсшәа иазыманшәаланы иааиуа аҵаҩцәа ареспубликаҿы аҭагылазаашьа еиҳа ибзианы ианырдырлак, аԥсшәа ҳаҟәыҵып, аурысшәоуп анхаразы иаҳҭаху ҳәа зҳәо рацәахо иалагоит. Сириантәи ҳашьцәа аара ианалага инаркны абызшәа рҵара иҭарианы имҩаԥысуаз аус рдызуан. Убри инаркны иахьанӡа аус рыдулара саҿуп. Абра игәасҭаз, абарҭ аус рыдулара даара ишыманшәало, ирласны иахьыгәныркыло, иџьоушьартә еиԥш, ирласны ирыдыркылоит, ирҭахны ирыдыркылоит. Раԥхьаӡа иргылан абри маншәалан абас арҵаратә процесс зымҩаԥысуа ҳәа сгәы иаанаго, дара даара ирҭахны ирыдыркылоит. Ирҵар рҭахуп. Ирҵар рҭахуп абас мызкы-ҩымз аҷҷаҳәа аҵара ишаҿу, ҳалҵшәақәа бзиаӡоуп ҳәа шысҳәо, макьана нас ҳа ҳалагеижьҭеи мызки, иахьамзар 14, абранӡоуп нас, абри аҿҳәароуп иамоу макьана иаҳҵахьоу. Аха абри нахыс, аиаша шәасҳәоит, маҷк сацәшәо салагоит, избанзар, уанӡагьы гәасҭахьан, абас иҵо, иҵо, иҵо ишнеиуа, абри ҳаԥсҭазаара иалаҵәо ианалага нахыс, абарҭ ирбоит акомитет анҭыҵ, абызшәа ирҵо анҭыҵ ақалақь иахьналало, аурысшәа рымҵарада ԥсыхәа рымамкәа ишыҟоу. Аурысшәада ԥсыхәа шрымам рбоит, аурыс бызшәа шалагалоугьы абра. Ицәырҵуеит азҵаарақәа, ҳара аԥсшәа ҳамҵаргьы аурыс бызшәа иаҳҵо ҳазхоит, аурыс бызшәа ҳамҵакәа ҳаԥсҭазаара ҳзеиҿкааӡом, ҳусурҭахь ҳазнеиӡом, хәыҷбаҳчахьоума, дәқьанахьоума, ҳаԥсҭазаараҿы ҳахьнеилакгьы зехьынџьара ус бызшәоуп иҳаҳауа ҳәа ҳарҳәоит. Абри апроблема, хымԥада, ҳара излаҳалшо ала рызнагара, реилыркаара ҳалагоит, ари ҳҳәынҭқарратә бызшәоу ирымҵарада ԥсыхәа шыҟам. Ҳара ҳҟны иахьагьы ирасҳәон, ишәаҳауа сыздырам, нас, ари апроблема шҳамоу абызшәа рҵараҿы, аха абри апроблема иҳамоу даргьы иацырҵоит, ирымҵар, иззымдыруа рхыԥхьаӡара, дара рыла рхыԥхьаӡара ишазҳауа, абри зегь раҳҳәоит, аха убас шакәугьы, абри абызшәа рымҵарада ԥсыхәа рымамкәа, хымԥада, ҳҳәынҭқарраҿы ирымҵарада иҟаҳамҵакәа, абрагь апроблема ҳауеит, иаауа абрахь иҳаланхо ҿыц иаауа ҳашьцәа рҟноума, егьыс даҽа тәым милаҭк иоума дызусҭазаалакгьы, абри ӡбашьа амамкәа иахьыҟоу, иахьа абрагь иаԥырхагоуп абри аус, абри ауп исҳәарц исҭаху. Шьамтәылантәи зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз рыԥсҭазаашьа шыҟаҵәҟьоу аилкааразы маҷк ауп алшара ахьҳауз, аха ус ишыҟоугьы иубарҭоуп арҭ ауаа рпроблемақәа шмаҷым. Убри аан иазгәаҭатәуп ирымоу афинанстә проблемақәеи аусурҭатә ҭыԥқәеи рымамзаареи инаваргыланы ишрызцәырҵуа аԥсихологиатә проблемақәа ҳәа ззуҳәар алшо. Убас шьоукы-шьоукы ргәы днархьуеит аҭыԥантәи ауааԥсыра дара атәымуаа реиԥш иахьрызныҟәо. Ещё давным-давно я мечтала посетить Абхазию, свою историческую родину, и своих детей привезти сюда. И мечтала, что вот вырастить их здесь, научить им традиции нашего народа. Да, ознакомиться с родственниками. Я работала, я жила в Сирии, мы почти в центре города Дамаска жили. У меня был салон красоты. Как бы я там работала и также занималась моделированием мужской одежды. И моя дочка, она училась на режиссёра, окончила университет, тоже, или институт, занималась режиссёрством. И сын тоже работал в этой туристической, всё, что с туризмом связано. Она говорит, что я мечтала попасть сюда и познакомиться с родственниками своими, но, к сожалению, когда прибыла сюда, ничего этого не случилось, не нашла своих родственников пока. И мне, говорит, обидно, что некоторые вот, ну, люди из Абхазии, они обращаются с нами не как вот со своими, ну, родственниками, близкими, обращаются как с чужими. Как будто мы всё равно, считают нас, что мы чужие. Говорит, почему, говорит, ну, мы, говорит, любим вас, говорит, почему вы нас не любите? Просто вот так как я вот живу в жилом доме, у меня надо мной соседка абхазка, подо мной тоже. И я, ну, как бы обращаются, как они со мной, мне что-то не нравится, как они со мной обращаются. Почему они нас считают чужими? Более чем материальная поддержка, нам нужна была поддержка как бы со стороны народа, вот, чувствовать поддержку людей. Ажәакала, Шьамтәылантәи Аԥсныҟа анхара ҳәа иааз ҳашьцәеи ҳаҳәшьцәеи аҳәынҭқарра ирнаҭо адгылара адагьы, ирҭахуп ауааԥсыра рҟынтәи ацхыраара, дара атәымуаа реиԥш рызнеира ииашам, иагьгәнаҳароуп. Аха араҟа иазгәаҳҭароуп, ишыҟоу убас, угәы зырӷәӷәо ҿырԥшқәакгьы. Убас абраҟа Аҟәатәи абла чымазарақәа рхәышәтәырҭа ахадаҿы ааигәа аусура иалагеит ззанааҭ ҩаӡара ҳараку хҩык Шьамтәылантәи Аԥсныҟа игьежьыз аҳақьымцәа. Урҭ дреиуоуп Надир Ҳагәыш. Иара аҵара иҵон Москва. Уаҟа Федоров ихьӡ зху аблатә чымазарақәа ринститут аклиникаҿы акыр шықәса аус иуан. Аҟәатәи абла чымазаратә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Татиана Абба лажәақәа рыла, иара даара аԥышәа змоу специалиступ. Шьамтәыла иара аблатә хирургиаҿы иҿыцӡоу аметодқәа ихы иаирхәон, аоперациа ЛАЗИК ҳәа изышьҭоу уахь иналаҵаны. Операция такая ЛАЗИК, это операция, которая проводится по поводу коррекции зрения. Вот человек, допустим, приходит в очках, заходит и жалобы, он хочет снять очки, молодой тем более человек или молодая девушка. Это буквально операция, ну, секунды длится, несколько минут. Он садится, специальный аппарат нужен для этого ЛАЗИК, для проведения такой операции. Вот. И тот же больной встаёт и уходит без очков. Вот у нас есть в Абхазии тот врач, который работает на уровне Московской глазной Фёдоровской центральной больницы. Для того, чтобы эту операцию проводить раньше, нам нужно было этого больного брать, направление писать, квоту выделять и посылать его в Москву. Сейчас у нас есть такой врач, слава богу. Нам теперь нужен такой же аппарат, чтобы был этот ЛАЗИК, чтобы проводить эти операции на высшем уровне. Ажәакала, аблатә хирург Надир Ҳагәыш қәҿиарала аус иуларц азы иаҭаху зегьы имоуп: азыҟаҵара ҳаракы, аусурҭатә ҭыԥ, проблемас иаанхаз иара зымҩаԥгара илшо аоперациақәа рзы аппарат аиура ауп. Июля приехали в Гудауту и попались как бы в Черноморец, пансионат. Ну, 3 месяца где-то жил с семьей там. Потом мне удача подвернулась просто на самом деле. Вот, 3 месяца сидеть без работы. Звонила Татьяна Павловна, предложила здесь работать. Я приехал, обстановка, коллеги мне понравились. С удовольствием устроился сюда на работу. Ну да, работаем, что-то не хватает, аппаратуры не хватает. Хотелось бы, конечно, аппараты лазерные, я вот специалист лазерный, учился в Москве, работал там. Ну, пока работаем так, если будет оборудование ещё, просто вот хочется, понимаете, вот жалко, вот люди едут в Россию из-за двухминутной операции. Вот здесь можно оперировать 2 минуты, встал, пошёл домой, больной. А вот люди едут в Россию, дорога, проживание, там дороже, по-моему, ещё. Хотелось бы, конечно. Вот это всё, если здесь поставить, вот эту аппаратуру, мы наверняка вот шикарно будет. Иара убас араҟа аусура даҿуп аҳақьым, абла ахәышәтәраҿы аҩаӡара ҳарак змоу Фатен Ҵәыџьба. Она приехала с одним репатриантом вот сюда, на осмотр. И тут Татьяна Павловна встретила её, узнала, что она офтальмолог, что она такой специалист, пригласила к себе на работу. Но тут она, Фатен, боялась, что языковой барьер здесь вот будет стоять между ней и больными. Но Татьяна Павловна ей помогала в этом. И на сегодняшний день даже она вот общается одна и говорит вот по-русски с больными, выписывает рецепты. У неё сестра, значит, инженер-строитель. К сожалению, она до сих пор не устроена на работу. А брат у неё агроном, в ландшафте делает и так далее. Вот такие, там, тоже не может работать, до сих пор не может найти себе работу. Шьамтәылантәи зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз рыбжьара имаҷӡам еиуеиԥшым азанааҭқәа змоу аспециалистцәа. Урҭ зегьы аусурҭатә ҭыԥла реиқәыршәара ҳреспублика аҿиараҿгьы ицхыраагӡахоит. Убасҵәҟьоуп дышхәыцуа ари ахәышәтәырҭа аиҳабгьы. У нас есть врачи, которых нужно, вот, чтобы привести к такому уровню, как сейчас эти врачи двое есть, и Фатен, и Надир, да, вот доктор, нужно обучить, ну, минимум 5 лет нужно обучаться врачу. Они уже готовые специалисты, они приехали с душой, они абхазцы, они не кто-то вот приехал, их просто там, допустим, а это абхазцы, наши абхазцы, они приехали, это же наша гордость, это наше будущее. Они обучат, которые будут приезжать, молодёжь, допустим, приехала, ординатуру прошла где-то, всё, приехали на базу нашей больницы, они, ну, всё покажут, всё расскажут, и у нас будет ещё больше хороших специалистов. Вот. Я считаю, что нам повезло вот в данной ситуации, что такие врачи у нас есть, понимаете, это вот счастье. Они, во-первых, и человеческое отношение вот у них и к больным, и к людям, и коллегиальность, вот. Ну, я, например, говорю, очень рада, что у меня такие врачи есть. Шьамтәылантәи зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз аԥсуаа рыԥсҭазаашьа, рыбзазашьа иазку анҵамҭа ахыркәшарахь ҳаннеиуазоуп абарҭ акадрқәа аинтернет аҿы ианаҳба. Урҭ ҟалҵеит иаха амшын аԥшаҳәаҿы Наала Аҩӡыԥҳа. Арҭ акадрқәа рҿы иаҳбоит ҳџьынџьуаа амшын аԥшаҳәахьы акы иадҳәаламкәа инеины ԥсыуала ишыкәашо. Ари анҵамҭа иаанарԥшуеит иааз ҳашьцәа рыԥсадгьыл аҿы иаԥшәымацәаны рхы рбаларц азы маҷ шакәу иаҭаху.